어쩜 이렇게 시간이 안 가는지 정말 버스 안에서 고인 이불 속에서 고인은 언제나 너에게 고인. Bagaimana perasaan Anda jika ada orang yang batuk dan bersin sembarangan? Apakah kamu kesal? Atau kamu marah? Yuk kita pelajari etika batuk dan bersin yang benar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Perkenalkan, saya Atika Syahla, salah satu perawat pelaksana UPTD Puskesmas Rampung, Kota Tebing Tinggi. Tahukah kamu, ketika kamu batuk ataupun bersin, terjadi pelepasan bakteri dan virus dari dalam pernapasan, baik melalui udara ataupun cairan dari dalam tubuh yang dapat menularkan kepada orang lain. Tapi, kamu dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk dan bersin secara benar dengan berikut ini. Ketika kamu batuk ataupun bersin, kamu bisa menggunakan tisu ataupun sapu tangan untuk menutup hidung dan mulut kamu. Setelah itu, tisu yang sudah digunakan dapat dibuang ke tempat sampah yang tersedia. Jika tidak ada tisu ataupun sapu tangan, ketika kamu batuk ataupun bersin dapat menggunakan lengan baju bagian dalam seperti berikut ini. Kamu juga dapat menggunakan masker ketika kamu batuk dan bersin. Setelah itu, kamu dapat membersihkan tangan kamu menggunakan air mengalir dengan sabun ataupun menggunakan antiseptik yang berbahan alkohol. Yang terakhir, jangan membuang ludah ataupun dahak di sembarang tempat. Demikianlah etika batuk dan bersin yang benar. Dengan menjalankan dan menerapkan etika batuk dan bersin yang benar, kita dapat membantu mengendalikan penyebaran infeksi yang ada di sekitar kita. Demikian, terima kasih. Salam sehat.